Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 20 tarík Epril 2024, cónibaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Arakanor fozzat sintar mamela óiye hoi hóbordari goijjé UN e. Ekkafot Ruáingga ókkolore hortal gorabaiyé militari kounsile arommotta. Borma címa sóin 285-ore wafes deferai dibo hoiyé aiyédde cómbare. Dec bidecor pabondir zoriya Bormar militari loi taalukat goitté muckil óiye hoiyé Bangladece. Bormat fet falibálla sul hári besa forer miyala ókkolottí. Hóboror tofsil. Arakanot larái dóro gorí soledde endilla sómac duwar mazé gorma gormi ói aiyédde iín Arakanor awam ókkololla dóñr hótara ói baade yó agoddilla zulúm toziya ókkol ói ai fare buli UN insáni hókor komicónar Volker Turke gella háilla hóbordari gorí hoiyé. Novemboror 15 tarikottí cúru gorí Arakanor cóor háñtar uwánot larái ókkol óiye dé étolla manúic mora ar gáil ówa cót cót asé, ar 3 lákor uore manúic górbar eri di jan basái dagu foijjé hoiyé. Ére bútore hótara dóñr asé dé Ruáingga ókkololla buli hoiyé. 2017-ot militari nicána gorá sámna goijjé dé Ruáingga ókkol ehón militarir édahottí yó, éir édahottí yó nicánar cíkar ói fare dé étolla endilla ar óito nodibálla komicónare hóbordari goijjé. Arakanor uttor dák edde mazór dákot militari kounsile kabu gorí nofaredde woktot Arakanor razdán ekkafor uzu laráir muk di aibár age Ruáingga ókkol bicí icca asé dé Mongdo Budirangot bári larái ókkol óiye dé étolla ítaralla dóñr hótara ói aiyér buli hoiyé. Hótarar gónti ókkol bazi aiyér, agoddilla arommotta ói aibó dé yíanor ijazot di nofaríbo buli Volker Turke hoiyé. Ruáingga ókkolore arommotta hófnak zulúm gorá faida nofan dec bidecor sómacor torfottí sipsap dibálla yó zor diyé. Yar halot mozin arommotta mara dóra hara sira óibar hótara asé buli yó hoi hóbordari goijjé. Yián óilde Voice of America edde RFA Media Report. Ekkabad Arakan edo AA-r zorurot nái hoi militari kounsile bola zuri hortal gorabaiyé. Aijja beinna 9:30 baze ekkafor Bumi Ruáingga farattí cúru gorí fura ekkafot Ruáingga 1000 loti Arakanor zominot AA-r zorurot nái hoi sainbot ókkol dóri hortal goijjé. Ziín Ruáingga ókkolore militari kounsile sip di bola zuri hortal gora badde militari hoóde endilla nogoillé 2012 dilla koumi fozza tofan goríbo, AA-re himayot gorede fara hísafe mani loibo hoi domki diyé ar karwai yó goríbo buli hoiyé dé étolla hodún Ruáinggaye dhorai hortalot camil óiye ar zere zere hortal gorabaiyé ere ere militari edde fulic ókkole furafuri hátiyar loi hifazoti fara di raikké buli hortal goríbar mocbur noói luwai giyé goi dé Ruáingga nojuwan ekzone hoiyé. Militari kounsile bola zuri mocbur gorí hortal gorát camil óiye dé Ruáingga ekzonor fisé 2 lak, 3 lak, 5 lak foijjonto thiañ dibo hoi lalós diyé ar hortalot camil noó dé ítarare bonduk mari bári seza dibo buli militariye domki yó diyé. Ekkafot Arakanor Chief Minister-e ekkafot asé dé farar zimmadar ókkol edde dhaidhóñr ókkolore Eprilor 6 tarikor din hókumotor ofisot matai Eprilor 20 tarikor din AA-r zorurot nái hoi hortal goríballa mocbur goijjé buli Ruáingga somacor torfottí hoiyé. Endilla hortal goitté ekkafor Ong Mingla mohalla, Miji Miyai mohalla, Kete mohalla, Bume mohalla edde cóoror atahañsir fara ókkolottí 18 bosóror uore Ruáingga 1000 loti camil ówa foribó hoiyó domki diyé. Militari kaunsilor torfótti Mejor Jeneral Zaw Min Tun ye Arakanot koumi muzhabi fozzat goríbar surot feida nogorér hoileyó hákikotot militari kaunsilor hókumoti dhái ókkole koumi fozzat ofan feida gorér buli Rohingya dhaidhór ekzone hoiyé. Budidongor mazé yó koumi fozzá tofan gór ókkol furaddi hoijja lagai der. Yián óilde Neranjara Media Report. Arkanor loráittí Bangladec dháiye goi de Bormar címa sói pulis edde militari kaunsilor fouj ókkolore dusrabar woton wapesir intezam ókkolore Bangladec hókumote furafan goijjé buli Bangladec bidec wozir Hasan Mehmude hoiyé. Bangladecót asra loiyé de Bormar fouj beggúne 285-re Eprilor 22 tarík aiyér de cómbare fanir jañs loi wapes matái nizaibálla ijazot diyé buli gelle háilla Bangladec bidec wozarat mazé riportar ókkolore hoiyé. Lekin doriyar rastattí moósomor hálotor uore fanir jañs loi Bormát wapes mataibar razi rabbát óiye ítarare fanir jañs loi defaráibo de buli Hasan Mehmude hoiyé. Ar Bormát fáñsi táikke de Bangladecoitta 150 zonoré yó fanir jañs loi wapes matai loibo buli hoiyé. Bormar fouj ókkol foóilla bar defaráiye de ere 302 accíl, yá dusra bar defaráibo de ere 285 asé de etolla beggúne Bangladec dháiye goi de militari kaunsilor fouj ar címa sói 587 óiye. Yián óilde Neranjara Media Report. Bormar militarir usol tokkar ofisar ókkolor uore dec bidece pabondi lagai di raikké de etolla Bangladecor torfottí Bormar militarir loi aró dhoóñr gorí taallukat goitté oñsá óiye buli Bangladecor militarir dhoóñr jeneral SM Shafiuddin Ahmede hoiyé. Bangladec loi címa bazáiya elaka ókkol camil fura decót inkilabi dhái ókkol loi lorái gora foredde Bormar militarir babote Bangladecor wujudi surot hondilla asé de yián jeneral Shafiuddine buzái hoiyé de. Bormar militarir loi taallukat goitté nize dukkót foribo de yiánor hótora asé buli yó hoiyé. Bormar militari Bangladecor dustó de etolla dustó ezzon kúci ofan goitté ekzon loi ekzon hoijja di nofaribó, íinor húñciar gorí tadarot gora foribó buli hoiyé. Bormar címattí maijjé de tufor gula, hát bom ar main bom ókkol furi Bangladecoitta hodún moijjé ar bicí manúic gáil óiye de yó asé. Yián óilde Neranjara Media Report. Bormar militariye hókumot kobza gorí baade hána finar aró tonkis ói sá samanor damo moóñga óiye goi de etolla Irawadi dhaingottí miyala hodúne ítara arzu gorí lamba gorí raikké de matár sul ókkol hári besiyéne hána finar mamela ókkol hál gora forer buli eriyar maincé hoiyé. Irawadi dhaingot ham horosor omil, sá saman moóñga, ham gorí fade íin loi, hórca loi borabor noódde íin edde hamor muckil ókkolor zoriya bicí tonkis ói giyé goi de etolla bicí arzu gorí raikké de miyala ókkolor házana matár sul uddá besi féla forer buli Híndati miyala ekzone hoiyé. Sulor códor ókkolottí yó age miyala ókkole sul hári besa hom de etolla kinte muckil accíl. Ehón sul besoiya bicí óiye de yíanolla honó muckil sára kini farer buli Pathing cóoror sul besa kina goré de ekzone hoiyé. Sul kinoiya ókkole sulore dúi dái lamba baitta forók gorí baade Sina, India, Thailand óite baár decór bazar ókkolot bissá mafa yáto kilo mafa bese buli hoiyé. Age sul zori zaito goi de ítara haçi besitó de, ehón sulor dam fusár goríbar fúañti fúañti haçi besi félar, hána finar muckil hál goríballa arzure sai nofarer buli hoiyé. Gura táki diloti rakí aiccé de sulore haçi besi féla foredde etolla bicí perecan lager buli yó miyala ekzone hoiyé. Ehón 12 insittí 35 insi fán sul ek bistá 2.5 lakottí 18 lak foijjonto besakina ór buli besakina goróiya ókkole hoiyé. Yián óilde DVB-r media report.